eiginlega verið? Varst að drekka? Þetta á heita tengdasonu minn. Ég nú aldrei geta skilið hvað dóttir mín sá við hann. Statt upp, úr fötunum. Maður eru alltaf að vera tilbúin að lenda í því sem að lífið hefur upp á að bjóða. Erum við einhverjum vinir? Erum við einhverjum vinir bara því að æfa minn á sömu stöð? Það ekki allt í lagi. Þetta svona pervert. Hann að kíkja á gluggana. Þetta var svona róni. Fötin hætt svona kriplu og þvælt eitthvað. Það var að vera tilkynning innbrot og gægjur. Var hann í fötunum? Það kom ekki fram. Við tökum það með sem sönnunagagn. Sæðis og rannsók kynna leið eitthvað í ljós. Hvað að sjá útganginn á þeim það? Ég mætur þú svona til kennslu. Kynferðisafbrot. Það að hverju spyrðu engin stelpunar í bekknum. Það hann káar á þeim og horfir á tútuna þeim og svona. Vandaði að þeir fara. Og hvað þetta að selja? Bara alls konar. Og mitt mottó er það, ef það markaði fyrir því, þá er þetta að setja það á markaðan náttúrulega. Já. Það ekkert klósið þetta? Nei.